Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, kontan de retrouv azot sèt semèn dan lémisyon Plaisir Créole, lémisyon de kuizine. Alor, sèt semèn la in pé spésial parske nou sa kuiziné k'avèk dé fanm. É oui, pa de lamayaz bonom, k'avèk dé fanm. Poukoi ? Ébin, parske nou la anvi konèt in pé, èske bann madam la i gingn débrouy azot san bann mésyé la ? Èske bann madam la i gingn alim in pé dofé ? Èske bann madam la i gingn koup koup in pé la viann kan bann mésyé la lé pa la ? Parske néna défoi nou la bezoin, nou, sé mésyé la pou di, vien èd anou fé sa é sa. Mé la, sèt semèn, lé spésial, sé sèlman avèk bann madam. É zot i koné, kan bann madam la lé tousèl, in pakèt zafèr pou di. Alor, sèt semèn, émisyon spésial avèk bann madam, é talèr, nou va voir kisa sera la avèk Aline Murin, akonpagné de sé zinvité. Épi kan mi sava o bal, son mouchoir, li san lésans, li koz avèk moin dan la kontredans, mon kèr i fébli. Mé mi di pa li oui. Bonjour Aline, koman sa va ? Ah ben, comme d'habitude. Dakor. Alor, ou lé vni avèk out ti ékip de fanm ? Ah, aujourd'hui, il n'y a que des femmes avec nous. Regarde bien là. Une recette avec des femmes. Atann, mi rogard de loin laba, si na poin mésyé la. Non, la poin. Non, la poin, non. Na rienk madam. Lé bon, zot i pé rantré alor. Non, rienk madam aujourd'hui. Ok, ben, i pé rantré, si na rienk madam. Aline, oui. Ben, ou la vni avèk out ti ékip, banna, mi oi néna dé, troi, néna tablié la. Ah, là, aujourd'hui, c'est une émission, les femmes cuisinent. Les femmes cuisinent. Dalila, Madi, Marie-Pierre, Lolita. Et là, on a surtout aujourd'hui deux femmes, trois femmes bien habillées, zot la tablié. Mi voi sa, néna tablié. É zot mèm va prézant anou kosa zot la kuiziné, zot la kuiziné aujourd'hui. Ben, koman i di, moin sé Dalila. É aujourd'hui, mi èmré prézant in ti spésialité, oui, kréol, spésialité mézon. Voilà, i trouv pa forséman partou, mé dan lé famiy, i pé trouvé. Donk la, sa va èt in poison. Donk aujourd'hui, moin, mi la shoizi la dorad, mé i pé fèr osi avèk le ton. Sé ke la fason de la kuison ki fé tout le sharm de la kuison, an fin de kont. Dakor. Sé pa ke sèrtin, yèr, anfin, mi di a dé dam, ke le ton lé tro sèk é tousa. Aujourd'hui, yèr, moin la vi mon poissonnier, ti poissonnier du Port, donk mi profit pou parl de li. Dakor. Ti poissonnier, i fé pa de la pèsh an gro, sé la pèsh privé. Sé la poissonnerie Harpon au Port, à la rue Jeanne d'Arc. É le poissonnier, i m'explique en disant, madam, sé pa ke le poisson lé tro sèk ou pa, le ton lé bon osi, mé solman zot i fé défoi tro kui. Le poisson la pa bezoin fé tro kui. Dakor. Sa, sé in ti poisson, ou poz dan la sos, é dèk la ti sos lé inprégné, le poisson lé bon. Dakor. Mé pa tout le moun i koné, fo pa fé tro kui ou pa le poisson. Ben, nou lé pa tout spésialis du poisson non pli, hein. Voilà. Apré, néna dot poisson lé trè bon osi, sa i trouv pa konmsa, sé karang. Parske la karang amourèz, i apèl sa. Amourèz ? Oui, sé la karang, i apèl la karang amourèz. É sé in trè bon poisson, la karang blé ou la karang amourèz. Mé ékout, i di amourèz. Kan li lé antrin di karang amourèz, i fé, mé ékout, di, mé la karang amourèz, sé in trè bon poisson, madam. La di, ou mèt ali avèk sa, ou la di la, avèk brinzèl, é li pé èt trè bon osi. Donk la proshèn foi, nou va éséy karang amourèz. Lé bon, konmsa, pétèt nou tonm amourèz le karang, alor. Alor, é voilà. Aujourd'hui, la, ou sa va akonpagn sa avèk brinzèl. Voilà, donk aujourd'hui, sé dorad, é nou sa mèt sa avèk brinzèl, avèk in ti gou masalé dedan. Donk sé in kari, sa ? Ah, sé in kari, sa. Dakor. Voilà, sa, sé in kari tipikman La Rényon, la, hein. Tipikman La Rényon. Voilà, exactement. Poisson avèk brinzèl dedan, avèk in ti pé masalé. Avèk, voilà, lézèrman relevé avèk masalé. Donk, in bon gou de poisson, sé le ti sharm i fé le brinzèl avèk le masalé, la, sé sa ki fé le ti gou. Dakor. Madi, ou té fine manz sa, ou ? Ah, zamé. La, mi sa dékouvrir é fransman, moin lé kontant. Mé konm zot la vi, moin la poin tablié. Ah, sa vé dir, i vé tout dir, sa, non ? I vé tout dir, sa. I va tout de suite. Madi, vien gouté. Oui. Mé sak zot i koné pa, Madi, i shant. La, aujourd'hui, nou néna in artis avèk nou. Moin, mi koné, moin. Cuisine, en tout cas. Moin, mi koné kèl i shant. Dakor, moin, mi té koné pa. Ou té koné pa ? Donk, sé lokazion osi de konèt, koi. Ah, ben voilà, sera lokazion. I fé téat osi. I fé téat osi. É pétèt talèr, nou nora lokazion shant in ti zafèr pou nou. Madi, kan mèm. Oui, talèr. Si zot la bien travayé. Zot la bien fé la kuizine, dakor. Mi gout dabor. Ah, dakor. Alor, Madi sa gouté, sa survèy azot tout le long de la cuisine. Voilà, é nou nora droit a la shanson osi, la. Non, mé atann, ma donn in ti kou d'min kan mèm, mé mi pé ashé, koupé, transhé, gouté. Ah oui. La pa bezoin d'èt kuizinié pou koup brinzèl, pou koup zoignon, lay, tousala, hein. Mé ant nou, hein, zis la, konmsa la. É lé pa zénan ke la poin bann mésyé lé la zordi. Non, non, non. Par kont, la poin mésyé, dabitid sé bann mésyé i fé d'boi. Voilà, mé la, ma pran poz amoin la késtion, kisa i sa alim fé d'boi la ? Bann mésyé la lé pa la. Ah, nou mèm. Èske nou lé kapab ? Èske zot lé kapab ? Nou va mont osi bann mésyé ke nou gingn alim de fé, é nou gingn fé sak sa i gingn fé. Dakor. Bon, ben, nou va voir sa, é bann mésyé la, mi lé sir va konplimant bann madam la, si la gingn alim de fé la, non ? Ah, dakor. Ben, sé bon, bien sir, oui. Lé bon. Mi tourn amoin in ti pé vèr kisa ankor ? Marie-Pierre. Marie-Pierre. Marie-Pierre, kosa ou sa kuiziné zordi ? Ben, moin, mi sa kuizine in ti poulé. Oui. Mi sa mèt Koz out kréol konm moin, koz out kréol. Inkièt pa, Marie-Pierre. Mi sa mèt pom anlèr dedan. Oui. Apré, néna in not non, i di of. Of ? Ah bon ? Oui, sé mon mari i plant sa dan la kour. Dakor. É normalman, dan le kari de volay, mi mèt pa tomat, mé pou zordi, mi mèt tomat. A la plas la tomat, normalman, nou mèt la bièr. La bièr ? Ah bon ? Ah, ou mèt in boutèy de bièr a la plas tomat. Mé akoz i apèl sa of ? É, mi koné pa akoz i apèl sa of. Mi koné pa. Pom anlèr, mi koné, mé of. I di lontan, i di lontan, of. Ah bon ? Ah, sé in mo lontan, alor. Mo lontan, sé of. Donk, si lé zan d'avan té i koné, sé in mo d'isi. Sé in mo d'isi, oui, tout le moun i koné ke sa i apèl of. Dakor. Mé nou di pom anlèr osi. Dakor. Ansuit, mi retourn amoin vèr Lolita. Lolita, Lolita, ou lé tout ravisant avèk out tablié. Mèrsi. Nou la di aou gard out tablié, parske ou sa pa sali out zoli rob. Hein ? Voilà. Alor, kosa ou sa fé kui pou nou zordi ? Ben, moi, aujourd'hui, c'est rougail morue tomate arbuste. Rougay mori, tomat. Je sais que c'est pas vraiment connu. Oui. Les gens préfèrent peut-être la tomate rouge. Mais moi, aujourd'hui, je vais utiliser la tomate arbuste pour le rougail de morue. Dakor. Rougay mori, tomat arbis. Dakor. Bon, ben, mi pans ke zordi nou sa régal anou, la. Ah ben, la, nou néna, hein ? Nou néna kan mèm in repa trè varié. Ah oui, hein ? Ben, nou komans tout de suite. Pétèt ke ou sa nétoy in ti pé rougay mori touzour. É le tan néna dé, troi madam la, mi sa vèy azot koman zot sa alim de fé la. Mi sa louk azot. Ma pa kozé la. Ma pa kozé, moin. Madi la di sa fé le feu. Ma pa di rien. Bon, on va prendre notre courage à deux mains. Nou sa fé in zoli fé pou zot, an atandan, lès azot préparé touzour. Alor la, nou sa fé le fé. Alé, alon. Alon. Sifi de komansé. É isi, la, ou pé nou ranz bien le bann ti boi, bien konm i fo, bien aliyé, bien aliyé, hein, Marie-Pierre, hein ? Voilà. On va mettre ça dessous. Alim dofé, alim dofé pou kraz maloya. Alim dofé, alim dofé pou nou dansé gababa. Alim dofé, alim dofé pou kraz maloya. Voilà. Alim dofé, alim dofé. Alor, zot i ansort azot ou pa ? Ah, nou ansort anou, nou la fine. Sa va, i ansort ? Nou la fine alim le boi. La, nou sa va mèt in ti morso zip. Zip pou fé flanbé. Pou akséléré le, konm di kréol, le flambaz. Ah non, non. Oui, si on met un petit gout de rhum dessus. Ah, di mèt le rom dési. Mèt le rom dési ? Ah non, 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 éséy konmsa la, oua. En plus, ça va donner un bon petit odeur. Bon, promié ti flam la fine alé, fine komansé. Mèt ti morso d'boi dsou. Elle est bien partie, là. Pou linstan, lé bien parti. Voilà. La, li lé tinn, la, lé bon, la. Ah ben voilà. Ah, le feu. Koman madam i gingn pa alim de fé, hein ? Ah. Lolita, kosa ou vien di amoin la ? Nou, banna, ma di si banna i gingn alim de fé. Hein, la di oui, gingn. Ou gingn fé Koh-Lanta ? Ah ben oui. C'est bien. La, gard azot dan karo d'boi, i gingn alim de fé. Ah oui. Mé dan karo d'boi laba, la poin zip, hein ? Ben non. Koman sa i fé ? I frot de galé avèk ? Voilà, voilà. Dan tan lontan. en fait, j'ai mis la morue à tremper depuis hier soir. Depuis hier soir, la morue est trempée, hein ? Oui. Oui. Pour dessaler. Et là, je suis en train d'émietter. D'accord. Eh, pèrd pa le tan par isi, i koup le poulé toujour ? Ah, ben oui. Ah, dakor. Konmsa, kan inn la fini mèt su le fé, lot i anshèn tout de suit dèrièr, oubien zot i mèt dé fé a koté, shakinn in marmit, i pé osi, hein ? Oui, shakinn in marmit. Ah ouais ? Pourquoi pas ? Hein ? Va alé pli vit. Ben oui. É i voi, bann madam la, lé abitié, hein, a rogard azot, i voi tout de suit, sé bann madam lé abitié dan la kuizine, hein. Sé le vré, hein. Ah, na rien a voir avèk bann mésyé la, kan i voi azot dan la kuizine, i kour a droit, i kour a gosh, i kour isi, i kour laba. Hein ? La, isi, lé organizé, i voi tout de suit, i afol pa, hein. Shakinn i fé son ti travay. Kosa ou la di amoin talèr la ? Mi di pétèt ke nou kour bonpé dan la semèn, parske lé vré ke lé fanm i travay osi, nou travay, hein. Nou fé dan la semèn parske i fo fèr. Mé kan i donn anou le tan, oui, ben, lé fé avèk amour, lé fé avèk pasion, avèk brio. É sé sa ki donn du gou osi, koi. Voilà, avèk brio. Nou lé organizé, nou la anvi, nou la volonté. É apré, tout i suiv, hein, voilà. Nou fé plézir. Voilà, tout à fait. É le rézilta lé ékselan apré. Lé bon. Tout à fait. Le rézilta lé ékselan, i pas a tab, lé bon. Alé, mé sé pa le ti zoignon, i fo ankor. Toujour é ankor. Tout lé zom i fé, sé moin, mon papa i repas le bon kouto. Ah, mé té repasé sa, i koup bien. I koup bien, ah, oui, bien kouto la. Oui, la mienne osi i koup bien. Mé ou, a shak foi ? Pétèt sé le sèl trik ke nou la pa fé, nou lé fanm, se matin la, repas le kouto. Repas kouto ? Voilà. Ah, parske ou di ke nou lé pa kapab repas kouto ? Nou lé kapab, kapab. I gingn. Ah, si nou trap le ti laparèy laba la, i gingn. Ah, nou gingn fé. Laparèy, fé lé parti. Nout fé la parti. É lé pa bezoin laparèy pou repas kouto, hein, nou fé sa dan pilon. Ah, ou pran le bor pilon konmsa, ben, kroi amoin, kouto i koup trè bien. Bon. Aline, koi la fé de fé la ? Ah, ben, nout fé la konm bien parti. La, nou lès bien le boi pran. Ah oui. An atandan, lé fanm i prépar le bann zépis, i prépar la mori, le poulé. Talèr nou poz ali dsi. Lé parti. Dakor. Ben, lé super alor. Déza, nou koné si le fé la flanbé, kari sera kui. Le kari sera kui. Ok. Voilà, brinzèl lé pré. Lé éfikas, voilà. Hein, in instan fini. Fini. Donk la, dan le kari, ou mèt, konm ou la di, ou mèt brinzèl, ou mèt zinzanm, zinzanm, lay, tomat. É mi voi ou la kashèt in ti tomat arbis laba la. Poukosa sa ? Ah oui, sa pou fé, sa sé le best, sa sé pou la fin, sa. Ah, sa pou la fin. Voilà, sa pou fé in ti rougay bien for, tomat arbis, sa i pas bien avèk kari poison. Ah, ou fé koi, in ti rougay tomat arbis ? In ti rougay tomat arbis. Apar ? Apar, parske ou va voir ke li na pa le mèm gou ke ti rougay tomat normal. Mé ou la pa pik ti tomat arbis Lolita ou té laba ? Ah oui, sé égzaktoman sa. Hein ? Lolita la tienn le ti, oui. Parske la, talèr Lolita, i sa di, mon kali tomat arbis, sa sé, non, sa sé la solidarité féminine. Ben, voilà. Ah. Sé la solidarité. Ah, ou la voulu trap son misouk. Ben, dézolé, ma fine di. Lolita, ah la la, le madam la fine pran ti tomat arbis. Sa sé... Madi, oui, èske i ariv aou kan ou kuizine shé ou ? Oui. Ou kuizine shé ou ? Shé moin. Ah, ah, oui, tanzantan, ah, oui, oui. Sé koi sa, sèt tèt la ? Madi, di pa moin k'ou fé kui pa manzé. Non, non, mi fé salad vèrt, tu vois, mi fé, Mé kisa i fé manzé kari, mésyé ? Mésyé i fé kari trè, trè bien. Ou koné kan mèm, mésyé i fé kari trè, trè bien, i vo pa la pèn sa fé. Ah bon ? Ou tonm odsou. Oté. Na okin intéré, ou di pa ali ? Ben, li aprann pa ou ? Ah, mi di pa rien, moin. Li aprann pa ou kuiziné ? Mi vé pa égal le mèt, moin, non. Ah, ou vé pa ? Ou vé rès an dsou ? Ah, ben oui. Konmsa, ah. Non, mé dizon ke kan le mésyé i kuizine, lé pratik osi pou nou. Oui, sirtou kan li fé bien, pousa sa mèt tout ladan, voilà. Mé non, mé li, li sa pa di osi, parske sa di ali, ben, ou fé koi dedan, ou ? Li la donn in koudmin. Ah. Oui, mi donn in ti koudmin. Vo mié ou bouz pa. Tout lé pré. Apré, mi nétoy tout. Voilà. Voilà. Aline osi, ah oui, parske nou néna nout travay osi kan i fé la kuizine, hein. Ben, an fèt, mi té vé demann aou, ben, kan ou fé kui out ti brèd alor, hein, i ariv aou de shanté ? Kan mi fé kui mon ti brèd. Déza, mi fé pa kui mon ti brèd. Ah, mé kosa ou fé dan la kuizine ? Ou fé pa ke gouté ? Voilà, mi fé sa, tu vois, mi... Ou prépar in ti pé zépis. Voilà. Mé lé komi, an fèt, koman i di, marmiton ? Marmiton. Oui. Oui. Dakor. Ou prépar in ti pé zépis é tousa. Mi prépar zépis, mé ou sinon, mi fé dé ti zantré, mé ke na poin tro de kuison, ou voi. Dakor. Dé ti trik konmsa. In ti zafèr sinp. Voilà. Mé i ariv aou de shanté ? An kuizinan ? Pa tro, non, moin lé konsantré, mé bon. Non ? Ou vé shant, on diré, non ? Non, ben oui, parske amoin la. Sé in drol de késtion, kan mèm, in. Non, ben, non, mé sirtou kan nou na in artis rényonèz ke lé parmi nou, dakor, i mérit kan mèm ke fé anou in ti prestasion pou voir. Shant in ti morso pou nou, konmsa va ankouraz in pé bann madam la, fé kui manzé. Lé bon. In ? Alé. Lé bon. Mi réfléshi 2 ti segonn, konmsa mi sa shant pou zot. Dakor. É apré, mi anvoy pou nou. Apré, mi anvoy. Ok, an atandan, nou rogard aou plis zoignon. Ok. La, ma pankor ploré, moin, la, in, la, moin lé ankor dan mon éta normal. Sa pa tardé, la. Moin lété sézi. Apré, si mi plèr, mi shant. Mé plis zoignon, alor. Moin la fé. Alor, li la anbras amoin. Pom anlèr. Ah, i resanm mang kan ou rogard konmsa. Ah oui, sé pom anlèr. Dakor. Oui, plish, ou anlèv tout la po, apré ou koup par bout. Par morso. Mé sa lé dir, sa, fo mèt dolo ladan ? In ti pé, oui. In ti pé ? Oui. Li lé konm pomdetèr ? In ti pé pli dir ke pomdetèr. In ti pé pli dir. Mé an gou mèm, kèl gou li néna ? Sa, li néna in gou in ti pé spésial. Ah, i fo émé. I fo émé. Dakor. Myé ke pomdetèr, pli fin, pli dir, pli for ? Fo fé pomdetèr. Sé vré ? Oui. Pétèt sé in késtion d'abitid osi, non ? D'abitid, voilà. Dakor. Oui, mé i pas osi dan le ti kari poulé. Oui, an frit, an chips. An chips osi ? Oui, mi fé dé chips, mi fé dé frit avèk osi. Marmay i èm bien. Dakor. Mi kroi ke sé pomdetèr. Oui. Dakor. Bien, mi rofé ankor. Ben, moi, j'en ai pas besoin. Ah, finalman, ou la pi bezoin de, ah oui, tomat arbis. Moi, c'est tomat arbis. Ou zoué pa avèk tomat normal zordi, ou zoué avèk tomat arbis. Non. Voilà. Donk sé pa pou ou tomat, in ? Anlèv dé, troi, alor. Lé bon. Moin, kat la. Donk, ou pèrs bien out mori pou pa i fé dolo. Voilà. Parske la di, kan i lav zoignon, apré i plèr moin, lé vré sa ? Mont in ti kou lé zoignon. Non, la, ou di, ou vé, sé moin sa pran lé zoignon pou lavé. Kan ma pa konpri koman ou fonksionn. Non, sa, sé... Ou fé lav tomat ? Ben, ah oui, voilà. Voilà, tomat lé prop, ma di. Non, an fèt, tomat lé prop. Non, an fèt, li vé ke sé moin sa lav lé zoignon. Mé alé lavé, ma di. Mèrsi, Aline. Ah, sèt teknik-la ? Ah oui. Ma di. Oui. Alor, ben, ma la atann moin dopi talèr la, kosa ou sa shanté. Ah oui, lé vré, té la pa oublié amoin, ok. Ah non, ma pa oublié. Shap pa, la. Ou koné poukoi ma pa oublié aou ? Hein. Parske la promièr foi out ti klip la pasé a la télé, ah, ou la vi ? Mi té èk mon balé, mi té dans partou dan salon parèy ke ou. Té mank amoin le ti mésyé pou kour dési, mé bon, mavé mon balé. Ma refé aou in morso du spéktak, oui, ke sra pa le ti klip ke ou la vi, konmsa va shanj in pé, mé fé aou in ti ékstré. In ti ékstré. Alé. Alor, voilà, imazine ou lé dan out ti kaz, hein, ti kaz an pay. Oui. Avèk out ti doudou, ti zézèr. Hein, konm fé in ti kari a dé, ti zézèr. É donk, mi shant aou la shanson Ti kaz an pay, alor. Dakor. Alé. Dan ti kaz an pay, shéri, na rès tout la vi. Mèm dan la mizèr, mi sra fièr. Dan ti kaz an pay, shéri, na rès tout la vi. La na voir tout bann marmay grandi. Si na poin travay, nou manzra pa volay. Na manz mayi fin èk bouyon brèd. Si na poin travay, ni manzra pa volay. Ma alé shé le bopèr é ma grat la tèr. Dan ti kaz an pay, ti kaz an pay, ti kaz an pay. Dan ti kaz an pay, ti kaz an pay, na viv san sousi. Oté, ma di. Gayar, hein ? In ti shanson pou nout zézèr. Talèr ma fé le zézèr pou zot, mé la fo mi kontinié parske banna va di mi travay pa. Sé sa ? Ah bah oui. Apré, Aline va di ankor ma la défilé. Non, mé poukoi ou sa alé ankor la ? Koup la tomat alor. Mon kèr la di oui. Alor, marmit lé sho ? Ah oui, marmit lé sho, donk ou voi luil i pépit konmsa la. Oui. La, i vé dir ke i fo pa tro tardé. Donk la, ou la fine mèt de luil dan out marmit. Ah oui, donk la, luil lé bien sho. Kosa ou fé, ou sa fé fri out poison ? Sa fé rozi mon dorad. Voilà, sa fé revnir mon poison. Dakor. Donk lézèrman dan luil. Sa i san bon déza, hein ? Sé vré ? Ah, mi koné pa, mé i san bon, bon, bon. An tou ka, lé zoli. Ah oui. Voilà. Parske dorad sé in poison ke dèk li lé dan luil, bin, i frit pa, i fé rouzir. Zis pou fé rouzir. Voilà. Poison, de tout fason, sé in afèr fo pa frit avan bokou, parske, bin, i kui vit, koi, in. Dakor. Donk, kan ma fé poison, éfèktivman, lé bien adapté, i kraz pa. Mé la shèr lé fine osi, lé bon an mèm tan, donk fo zis savoir dozé. Nou fé revnir in ti pé. Voilà. Donk, dan mon pilon, néna lay. Oui. Donk, dé tèt lay. Dé tèt lay. Voilà, in poigné de sèl. Donk, sa i doz, pa mèt in poigné dan la min, ti poigné dan la min, pa tro gro sèl, mé présiz. Voilà, gro sèl de mèr. É in bon bout zinzanm. Dakor. Voilà. É donk la, i fo bien kraz sa, ziska tan ki vien asé fin. Sa, sé pou lo poison, sa ? Sa, sé pou mon poison. In poison san zinzanm, lé pa posib. Donk, i fo absoliman sa ke, bin, tout sé zingrédian-la. Oui, épis, de tout fason, in kari poison, fo lé bien épisé. Ah oui, égzak, fo lé bien relevé. Sa mèt piman ladan, la ? Apré, mi èmré bien mèt in ti pé piman, ouais, parske i donn in bon ti gou, in poison san piman, lé pa tro sa. Kan ou néna marmay, ou tir in ti pé pou marmay, ou mèt de koté. Voilà, parske marmay i manz pa tout, marmay i manz piman. Mé apré, la, kom se son dé gran, é bin, nou pé mèt in pé piman dedan pou relevé. É sé sa ki va fé le sharm du, voilà. Dakor. Ma di, zèn pa ou mèt in ti pé piman dedan, ou manz piman. Pa tro ? Pa tro. Mèt pa tro, in, ma di, manz pa tro piman, in. Mèt in ti zin, la. Mé lé pa oblizé mèt parske nou néna osi in ti rougay tomat arbis i vien a koté. Ah, voilà, ouais, mèt in ti morso de rougay tomat arbis. É voilà, é li sra bien for. Donk, ladan, lé pa oblizé mèt pou ma di, konmsa ma di i gingn gouté osi. Ah, lé zanti, mèrsi. Ah. Sé pa in obligasion, mé présiz lo piman ladan non pli, in. Par kont, lo zinzanm, ou pé mèt, in. Mi ador lo zinzanm. Sé bien, zinzanm, mé lé bon alor. Pa de problèm. Ah oui. Marie-Pierre, ou la fine prépar, asézone in pé out poulé, kosa néna ladan ? Oui, bin, ma mi safran, de sèl, poiv. Konmsa, kom i fé fri, kom i fé rouzir, bin, i rouzi pli vit. Dakor. Voilà, avèk lo safran, i rouzi pli vit. Ok, donk ou atann in ti plas laba ou la ? Voilà, mi atann in ti plas. Parske lé rapid isi, in ? Bin, pèrd pa lo tan. Mé si i rant dé marmit, ma dé marmit. Bin, mi pans ke si gingn fé dé fé a koté, i rant dé marmit, sa. Fo pran tiké. Oui. Pran tiké ? I fo pran tiké isi, la, on diré, in. Ah ouais. T'as vu cette technique irréprochable là-haut ? Ah, sa va vit, in ? In ? Kuizine pa, mé atansion, in. Lé abitié, i voi, i voi, i voi. Ah. Aude, ou san lodèr kari banna, koman i san bon laba la ? Bin, mi san pa tro parske mon né lé boushé. Ay, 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 ou néna la grip ? Bin oui, avèk la sézon la, Dakor. Lé pié mang la an flèr, pétèt sé akoz de sa. Ah, pétèt osi, pétèt, pétèt. Mé di amoin, ou va gouté zot kari talèr kanmèm ? Oui, kanmèm. Kanmèm. Eh, out kaz la, ou fé kui manzé, ou ? Non, pa tro, tro. Non ? Bin, Tati lé la. Donk, ah, Tati lé la. Voilà. Ou aprann pa fé kui in ti pé manzé, o ka si demin ou koné pa. Bin, si, ou pran in ti kaz, ou sava, ou pran partikilié, apré koman ou fé si ou gingn pa fé kui manzé ? Si, bin, avèk, moin, in ti pé la min, mé vit fé. Kosa ou gingn fé kom kuizine ? Bin, lo ri déza, oui, lésansièl. Oui. É rougay sosis, oui, zigo d'agno. Ah bin, ou kuizine bien, té, si ou di amoin ou fé zigo d'agno, rougay sosis, néna lo ti kou d'min. Voilà. Épi, de tout fason, la, kan nou la fin, la, forséman, i fo sa aprann. Ah bin oui, kan nou i èm, bin, nou aprann fé. Ah bin, lé super alor. É la, nou la, a koté nou, sé ki out kopine ? Leïla. Leïla. Leïla, sé la kouzine, in ? Oui. Leïla, aou, ou fé kui manzé out kaz, ou ? Bin, défoi, i ariv amoin, oui. I ariv aou ? É ou èd maman osi dan la kuizine ? Bin oui, mé moin, mi abit an métropol, donk la, mi lé an vakans. Ah, ou lé an vakans, dakor. É an métropol, ou manz koi laba ? Bin, défoi, mi fé chop suey, vit fé. Bonpé de pat ? Non, pa tro de pat. Pa tro de pat. Ouais, mé rès kréol mèm, alor ? Kréol, bin, ah oui. Parske mi manz pa tou lé zour pagayar. Lé pagayar, in ? Rapèl in ti pé manzé La Rényon, in ti rougay sosis, rougay boukané. Ouais, rougay sosis, ouais, ouais. Dakor, dakor. Donk zordi, bin, kom la ou lé an vakans, ou sa gout in ti pé kari bann kréol. Eh bin, in ? Sa fé plézir, in. Ok. Ah oui. É ou la vi koman i san bon laba la ? Ah oui. Ok, bon, bin, nou sa louk azot in ti kou, épi na voir talèr si zot manzé lé bon. Ok. Bin, kosa la fé ? La, bès lo fé, ou va pa alé tro for. Bin oui, fo nou tourn bouton. Tourn bouton pou bésé. Bin oui. Bin oui, bon, sa bezoin d'in bouton, tiens. Fo bès lo fé, fo tourn, fo bès lo fé. Pa frit, pié, zis, pou bien. Zis, voilà, tout à fait. Apré, de tout fason, poison i poz pa lontan osi laba. Nou va voir kan nou va mèt, sera rapid. Dakor. Mé la, lé apré, parske nou na in ti gou d'sèl, voilà, dedan. Voilà. Donk, lé inprégné du gou, hein. É la, sak nou sa mèt ladan, nou sa mèt le brinzèl dan la sos de poison. Dakor, ou mèt dirèkteman le brinzèl dan la sos. Ah oui, parske, voilà, parske brinzèl, i fo fé osi revenir in ti pé. Mé la, ou la pankor mèt lé zépis. Non, lé zépis apré. Hein ? Lay avèk zinzanm ke ou la ékrazé apré, ou la pankor mèt, ou mèt apré. Voilà, tout à fait. Donk, i razout in ti pé luil. Dakor. Parske le poison la pran osi sak li lavé bezoin. É la, le brinzèl. In ti pé. In ti pé. Sa, luil kolza, sa, la. Kolza, la, avèk luil doliv, ou mèt sak ou vé. San modérasion, on dit, alé. Mé té an vakans, mé té an Espagne. Banna i pran boutèy luil doliv, si ti déjeuner le matin, la, le tartine, la, i vid konmsa desi. Mi di, pa posib. Koman i manz luil konmsa ? La di, sé luil doliv. Luil doliv, ou pé boir si ou vé, in kuiyèr tou lé matin. Bin, ékout. Alor, voilà. De luil ranpli marmit. Nou la sort, nou la voir apré. Sa, sé luil kolza. Voilà. Kan i di kolza é doliv, ou pé. Donk la, le brinzèl. La, ou razout tout brinzèl, hein ? La, ou mèt in ti pé d'sèl desi, li vien fé tourné. É ou vé mi fors fé ? Ah, bin, fors, tourn bouton. Alé, atann, hein. Tchouk, tchouk. Tourn le bouton. Tourn le bouton. Tchouk, tchouk. Ah oui. Voilà. Èske ou la vi, nou gingn fors de fé, kan i fé d'boi, nou gingn osi diminié. Mé nou gingn konm... É bann madam la, i gingn fé sé shoz, hein. Bann madam la, i gingn fé sé shoz, vréman. Madam kourajèz, hein. Ouais. Èske bann mésyé i gingn bès de fé konmsa, sa ? Demann azot, poz in kou la késtion. Dézolé, nou lé pa la. Nou pé pa demandé. Voilà, poz la késtion, i rogard anou, sa la. Ah oui, oui. Normalman, sé, i doi, bann madam i gingn bès de fé, normalman. Eh, si zot i gingn alim de fé, zot i gingn étinn de fé. Exactement, voilà. Donk, é mèm bésé, zot i pé gingné. Du kou, zot lé la pou sa, normalman, hein. Ah. Donk, di pa tout, di pa tout. Oui, di pa tout, di pa tout. Davina, di pa tout, s'il te plaît. Oui, apré, oui, lé vré. Voilà. Néna in shanson i di sa, néna in shanson i di, sé bann radia, sa, hein. Oui. Radia séga i shant, i di, alim do fé, alim do fé. Apré, apré, i di pa, i di pa étinn do fé. Fo gingn étinn apré. An tou ka, at de manz ti kari poison, linstan, Davina. Ah bin, espérons, ouais, sera bon. Alé, la, moin, ti gou masalé dedan, sa, i manz pa tou lé zour. Donk la, ou esplik anou in ti kou, la. La ou mèt out brinzèl, la, ou sa mèt out brinzèl. Fé revenir le brinzèl, parèy konm kan nou la fé le poison, istoir de fé doré in ti pé, fason de dir, parske brinzèl, ou sa pa brinzèl roz, oui, konm poison, mé bien fé revenir in ti pé dan luil, avèk son ti gou dan luil du poison an plis. Dakor. Apré, ma retiré. Oui. Sa mèt de koté konm le poison. É apré, la, mi sa fé la sos vréman. La, ou prépar out sos, la, la, mi prépar la sos avèk sak moin lé antrin fé la, lay, zinzanm, de sèl, tousa. Oui. Konm kan ou fé in kari poison tradisionèl. Dakor. Voilà. É apré, mi fé le ti mélanz avèk le masalé. Dakor. Voilà. Ok. Nou suiv, ouais. É, dakor. Koi zot sa fé ? Fé in dézièm fé ? Bin, la, nou sa mèt dé marmit su le fé. Dakor. Donk, kosa nou fé ? Nou lé oblizé dékal le fé. Nou dékal le promié. Atansion, i bril anou. Ok. Mon fanm la, mi di aou. Mé, li ka di an mèm. Donk la, nou fé, nou dékal le promié fé, la tinn, la tinn, la tinn. Mé, la touf ali la. Fé la plas. Ah, nou touf le fé. Ay, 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 ay. Laba, la, mon pri, mé isi, la tinn. Alim do fé, alim do fé, pou kraz maloya. Alim do fé, alim do fé, pou nou dansé gababa. Alim do fé, alim do fé, pou kraz maloya. Alim do fé, alim do fé, pou nou dansé gababa. Alim do fé, alim do fé, pou kraz maloya. Alé, souflé. Alé, alé. Ah, alé, Davina, ankor bon kouraz aou. Davina, kosa ou la fé ? Bin la, pran, flanm le fé. Rienk la fimé, la pi de fé. Néna rienk la fimé, la pi de fé. Ay, ay, ay. Fimé san fé, inkièt pa. Voilà. É koman ou apèl sa, ou ? Toutout ? Mi apèl sa toutout, kan nou té ti, kan nou té di toutout. Toultan, li té mèt son gro marmit de grin la, ou ta gro sashé poi la. Ah. Épi, bin, nou té okip de fé avèk in toutout, nou té asiz la. Shak foi li étinn, nou té fé an sort ke son fé i flanm. Voilà. É la, zordi, bin, nana la rotrouv toutout. É bin, mi alim le fé. É akoz out granmèr i apèl sa toutout ? Koné pa, pétèt parske i fé tout. Koné pa. Koné pa ditou, mé bann moun la, lavé dé, troi, sé parske kan ou sif, ou sif dedan la, i fé tout, tout. Ah, mé pétèt, mé pans la, kan i tien plis la, pétèt, pétèt, non, pétèt, non. Ou té lès fèr, hein ? Nou èd pa ou, hein ? Mé nou lé de tout kèr avèk ou, hein. Nou lé de tout kèr avèk toi. T'inquiète pas. Tout, é lé shouèt, hein, nou té fé sa, mé, hein. Alé, bin, sa se voi, sa se voi. Nou akonpagn aou. Tout, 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 tout. Mati, shant. Mati, fé in morso dési lo toutout. Sa va, dan mon répèrtoir, na poin toutout. Mati, fé in morso si lo toutout. Ou sa, tiens, bin, di dé ti parol si lo toutout, konmsa ou ankouraz aèl. Tout, tout, fé le fé, le fé va pran dan sharbon. Tout fé le fé, si nou souf pa, tout, tout fé pa de fé, hein ? Bin, sé le plézir de la kuizine o boi osi, hein. Néna sé zavantaz é sé zinkonvénian. Regard koman li fé zoli la. La, regard. Lavantaz, nou va voir talèr. Mé tout, tout la mèm osi, alor. Ou la vi konm i délèg la ? Eh, koné, fodra mèt, oui, ékout in ti pé shanson kréol kan mèm. Ah, mi ékout bonpé kréol, sé vré. Mé préfèr le kréol. Mé fransman, tanzantan, fo shanzé in ti pé. Voilà, voilà. Bin alor, bin, bin, mi touzour di sa, sé koté La Rényon, ou pé mèt sa osi dési in parol kréol, hein. In ti toutout ? Ah oui, poukoi pa ? Bin oui, poukoi pa ? Poukoi pa ? Solman li koné pa. Je n'ai pas changé. Je suis toujours ce jeune homme étranger. Madi la shant in shanson pou nou. Bin, la, dan le tiroir. Lolita, kosa ou pou préparé ? Bin la, ma pou kraz lay avèk zinzanm pou le rougay mori. Lay, zinzanm. Sa pou rougay mori, hein ? Oui. La, ou kraz ke lay èk zinzanm. Oui. Ou mèt pa piman dedan ? Bin non, parske... Non, évit, hein, parske oubli pa, néna Madi i manz pa tro piman, hein. I gard anou gro zié si i mèt piman. Ah oui, sinon, oui. Dakor, OK. Bin, nou lès aou kraz lay avèk zinzanm é apré, talèr, ou sa fé fri tout mori, hein ? Oui. Dakor. Marie-Pierre, dan tan lontan, ou té fé sa osi ? Ou té souf dan toutout ? Souf pa dan toutout. Non ? Ah, i ariv pa. Oui, sa i ariv pa. É la pi d'fé sou marmit la, momon, néna rienk la fimé. Le toutout i marsh pa. Sa, le... Eh, mé la, i fé marsh, moin. Sèl-la, koman i fé, rogard, la pi d'fé. Ah non, alé. Sa vé dir, momon, ta ou. Gard bien. Ou vèy sa, in ti brèsh konmsa. La mienne lé pti. Sa va, la, fé nou kré le ti brèsh, alor. Épi ou souf. Rogard. Atann in instan. Ah, li lé abitié, li, gard sa. Ah oui. In instan, li gingn fé form sa. Ah oui. La vi la. Ah. Ou lé spésialis, hein ? Spésialis toutout. Bin, la fé sa pandan lontan. Eh bin, oua, nana, sé la tout la, lot. In ti brèz, zis. In ti brèz. Mèm in ti brèz, zis la, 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 la. Souf la, la, la. Alor, la gingn fé d'fé ? Bin, Marie-Pierre la trouvé teknik. Marie-Pierre la trouvé. Marie-Pierre, moin, bin, koman sa fé, Marie-Pierre la gingné. Ah, bin, lé bon, alor. Alor, la, i fo antrètenir la mèm shoz. Bon, pou la marmit a koté, sé pou fé kui koi, sa ? Le poulé. Le poulé. Lolita, ou la pran out tiké ou la pa pran out tiké ? Bin, mi atann ankor. Ou atann out tour ? Nou na pa le shoi de tout fason, hein. Dakor. Alor la, ou fé rousi koi, la ? Mi sa rousi le ti kari poison brinzèl, masalé. Donk la, mi mèt, le pli inportan, sé sa, sé sa ki donn le gou, sétadir lay, mélanzé avèk gro sèl é avèk le zinzanm. Dakor. La, apré, i fo tourn sa in ti pé konmsa, i fo touyé, konm on di. É la, sé sa ki fé le gou. Dakor. San sa, mon kari poison noré pa de gou. Sé pa se gou ke mi vé la. Voilà. Donk sa lé parfé. É la, ou la vi, kari poison, fo in bon ti pé zoignon, hein. Ah oui. Ah oui, hein. Bon ti gou zoignon. La, sé kan mèm. Bien tourn sa. Bien rovien dan luil. Zoignon la, ou koné, i fo i rozi in ti pé. Rozi bien mèm. Sa lé tipikman kréol, sa, mi kroi, hein. Allumer le feu, allumer le feu. Kisa la di kan lé asmatik, i gingn pa souflé ? Kisa la di kan lé asmatik, i gingn pa souflé ? Poukoi, ou lé asmatik ? Moin lé asmatik. Bin, té, bin, ou na le souf dopi talèr la, rienk aou la, pran souf dan tout la. Ah bin oui. Asmatik, sé, konm i di, lé pa mortèl non pli. Lé pa mortèl. Bin, mé avou, mi èm in ti pé le spor, hein, donk, ah, dakor. Voilà. I èd aou. Voilà. Ouais. Fo antréné. Kosa ou fé konm spor ? Mi èm nazé, mi èm kourir. An se moman, avèk mon pié, mi gingn pa tro kourir. Donk, ma redésidé de alé dan lo, koi. Pisine. Voilà. Voilà. Sou lo, moin lé bien, an fin de kont. É nou pé rajouté konm in ot spor, Madam Toutout. Ah oui, mé sé in spor, sa. Ah oui. Ou pé fé in morso èk sa, ouais. Mé i gingn pa fé in morso èk sa, ouais. Mé i pé fé. I fé pa ti trou dedan apré, hein. Parske na pa bonpé d'moun i koné sa, dayèr, hein. Ah, di, ma la trouv in toutout. Avèk sa, mi gingn fé tout. Ah, bin oui. Moin, ah, bin, ma di, gingn fé tout. Voilà, ou la vi. Hein ? Voilà. Ma di, Achan, romèt in ti mo la dsi. Ma la fé in toutout. Avèk sa, mi gingn fé tout. Si la fimé, le fé i pran pa. Apré, mi koné pi kosa i fo dir. Si la boi toutout, i gingn pa fé kui manzé. Parske nou, i fo présizé, lé touzour in pé pli difisil pou kui. Donk, fo touzour donn in ti tan davans, hein. Voilà. Apré, la, i vien le tomat. Voilà. Mé safran ladan ? Ah oui, dan in kari poison, i fo na safran, oui, ouais. Safran. Fo mi ou la ? Fo mèt safran, le tin la, i vien. Ah ouais, dakor. Fo mèt in ti bransh de tin, le safran. Lolita, sa sé tomat arbis, sa ? Oui, ça c'est les tomates arbustes que j'ai épluchées. Oui. Et j'ai coupé. Épluché et coupé, c'est tout. Oui, c'est tout. Pa fé bouyir rien. Non, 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 pas du tout. D'accord. Ça, c'est pour rajouter dans le rougail morue. Rougail morue. Oui. D'accord, ok. On va rajouter dedans ? Ma la mèt le tin épi ma la mèt safran. Le thym et safran. Alé, èl la mèt safran, plas sur aou la mi, hein. Ah. Ah, vu ? La pa zoué avèk. Ah, pa fé sanblan, hein. Ah ouais ? Sa sé mon ti koté malbar, sa. Lé vré ? Mé lé bon pou la santé, de tout fason, i fo profité, ouais, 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 tout à fait, ouais. Cardiovasculaire, très bon. Exactement, c'est vrai, mi konfirm. Donk, fo pa se privé. Tout à fait, c'est vrai. Nou té koné pa, mé moin la apri sa osi dernièrman, ouais. Safran lé bon pou le kèr. Ouais. Alé, sé ou la amenn sa ? Oui. Je peux dire, voilà. Mé nou pé pa fé in ti ropa kréol san dégusté in ti apéritif kréol. Ah, nou pé pa. Dé troi samousa. Dé troi samousa, dé troi samousa o poison, o poulé, avèk dé troi grin pistash. Bah oui. An atandan, nou atann bann marmit la, parske madam, koman i apèl ? Toutout. Madam Toutout. Madam Toutout. Madam Toutout, ya ou pa ? Mé la marmit la, poin fé tou la. Déza ? Bin, sé pa sa, moin, mi fé in ti trik, hein. Mèrsi, bin, alon gouté alor. Alé, li lé la pou pran, mèrsi. Bin, je vais prendre un. Ah bah, oui, madam Toutout, tout la zourné. Koman sa, la fé avèk fé ? Voilà. Madam Toutout, bin, i marsh pa tro bien, out fé la. I dépan sa nou lé, dan la, i marsh. I sort laba. Ok, on est là pour ça, et on se dit, hein. Tou lé zour, bann fé la i flanm sa. Bin, zordi i flanm pa. Sé na rienk madam ou koi ? Hein ? Sé parske nou rienk madam, sé madam la fé le tour, fo pa fé sa, fo nou fé mont ke nou gingn, hein, parske rann aou kont kan lémision la fini, banna va di, eh, zot la batay pou fé flanm, fé la, koman nou fé ? Non. Ah oui. Le boi dan lèr sa. Oui. I flanm sa ? Ouais. Gard janm le boi la. Oui. Ah oui. Oui. Mi konpran pa, moin, dopi talèr ou souf dan tout la dedan, i flanm pa. Mé dan lèr, sé konmsa, sé pa bon. Sé pa bon ? Non, non, sé pa bon. Le boi lé mouyé. Non, lé pa bon. Le tan dan lèr, sé mouyé. Lé vré, lé vré. Lé vré, la, sé imid vréman, lé vré, lé vré. Ah, nou la pa, la, i fo fé. Ah. Koi, koi, koi ? Koi, sé, hein. Bin, akoz pa amenn dé troi morso d'boi dan... Bin, akoz pa amenn. Amenn, si nou té koné, la, sa amenn dé bout d'boi, ouais. Mé laba, madam, i atann pa nou, lé gars, li fé frir touzour sa viann. Non, non, le tout. La, osi, le fé, sa, le bien, le fé, sa, le, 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 Ah oui, dé banane é tousa. Ah oui, sé bien sir. Zot papa, donk, ou la déza mèt out poulé pou frir ? Oui, de luil, de poulé. Ou la mèt de luil, ou la lès out poulé dedan. La, ou lès ali bien frir mèm. Bien frir mèm. Bien roz ? Oui, bien roz. Dakor. Bon, la, lé zépis, sé bon ? Parfé. O poin. Zoli konm tou, an plis, i san bon. É la, ou pé ankor mèt lo masalé, in ? Pé ankor mèt lo masalé. Ou razout out poison dabor. Voilà, mi vé mèt mon poison avan. Lo masalé, an fèt, ou pé mèt an dé tan. Ou pé dir dan la sos, ou vé mèt in ti pé. Ou poz poison é a la fin, pou ki gard bien, i fo romèt in ti doz dési. Voilà. La, ou razout in ti pé masalé, in. In ti pé masalé, voilà. Pa bokou, in. Pa bokou, in, zis pou relevé, la, in, la ti sos. Zis pou lodèr. Voilà, pou lodèr. Pétèt lé pa tré pratik èt dan la fimé, mé souvien, la, ou san déza lodèr lo masalé. Voilà. La, ou razout out poison. Trankilman, mi réparti parske mi vé pa kraz lo poison. Voilà. Trankil. Voilà. É la, ou razout tout suit lo brinzèl, in ? Tout suit lo brinzèl, parske lé dé lé pré, ma, konm la fé talèr la, nou té fine déza fé nou sa. Lé dé lé pré. Sé pou sa ke ou la fé kui lo brinzèl apar. Voilà, ma la fé shakinn de son koté, voilà. Konmsa, kan i ariv la, lé dé lé pré. Sa, sé pa in afèr sa kui lontan, parske sé déza pré-kui an kèlk sort, si mi pé dir. Sé zoli osi, sé déza fine rozé. Ouais. Voilà. Lé lustré. Ouais, lé zoli, in zoli tèkstir. Ouais. Voilà. La, nou sa mèt lo ti toush final de masalé. Sé kan mèm dé zèkspèr, in, fransman, in. La vi sa, ma di ? In, mi di sé dé zèkspèr kan mèm, in. Ah oui. Voilà, é la, lo méyèr pou la fin, sé sa ki fé... In ti pé masalé a la fin. Nou té fine prévi sa. É sé sa va fé son ti gou final. Sé se masalé la. Apré, rogard pa koman mi mèt sa, parske moin, konm mi di, sé mon ti koté samoul ki fé ke mi èm se gou la. É sé pou sa mi fé dékouv azot sa, lo poison brinzèl o masalé. Voilà. Sa la lèr super bon, in, fransman. Konbien d'tan sa lès ali kui ankor, la ? Pa tro lontan, voilà, pétèt in istoir 10 minit. Lo fé i vé bien de not koté. Ou kouv pa rien, la. 5, 10 minit. Sa kouvèr apré, voilà, in. Zis pou fé bien mijot in ti pé kan mèm. Voilà. Konm ou la romarké, dan in poison tradisionèl, i mèt touzour in ti pé dolo pou fé kui. Oui. Mé moin, konm lo brinzèl, sé in légim, na déza bonpé dolo dedan. Ah oui, i fo pi razouté, la. Donk, la pi bezoin, sinon, va fé tro anlo. Ouais, ouais. Voilà. É donk la, ou razout pi dolo, alor, in ? Voilà. É pou moin, in kari poison, sé pa in bouyon poison. Pou moin, sé vréman in kari poison. Ouais. La ti sos la, i fé son sharm. É an plis, avèk brinzèl, konm mi di, lé rish an o. Donk, zoli, in ? Ah, lé tré zoli, in ? Ouais. Eh, ou donn anou anvi manzé sa, sé vré ? Ah ouais, ti rougay tomat, sa mèt in ti pé piman dedan. Ah oui. Bon, nou nora anvi manzé, in. Voilà. La, la fine mèt tout masalé. La, ma la mèt lo masalé, nou gard sa. Ah oui, i san bon. Nou la pa fé tout si marmit. Oui, bin oui, sé vré, oui, sé vré. Mé lo masalé, fo bien mèt in bone doz. Parske sé sa ki fé lo ti gou, parske sé vréman dan lo poison, dan lo brinzèl. Mé aou, ou mèt safran pou lo gou, pa pou la koulèr. Mé mèt zis pou lo gou. Pou lo gou. Alé, nou mèt pou la koulèr. Ah, moin, sé pou la koulèr. Eh, moin, ke san safran, moin, non, mé safran, mé gou, moin, mi koné sa. Oui, oui. Fo abitié, in. Safran, lé bon, sa. Kan mèm, lé bon. Mé fo mèt vréman in bon ti pé. Parske moin, non, mé moin, mi la mi bonpé vréman. Moin, in bokal safran konmsa, i di amoin plis k'in an, la kaz. Bin, la, ah bon ? Ah oui, ah oui, parske moin, mi mèt vréman pou la koulèr, vré, pa pou lo gou. Dakor, non, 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 nou itiliz bonpé safran. Bin, kan mi sort isi, la, mi mèt zinzanm, safran, masalé, piman, la. Bien épisé. Bin, poukoi nou rougay osi ? Voilà, détalé, la. Na pi lay krazé ? Ouais. Ah, la, nou na kèlkin i domann anou si na pi lay krazé. Nou sa va, in ? Sa i èd anou. Ah oui, parske na dé moun i kraz lay èksprè, in ? Lé krazèr lay, sa i èd anou. Anou la. Ki lé bann fanm la ? Ah la la, sa. Anou la. Ah la, nou la. Ah la la, sa. Ma di pil. Ou vé in ti shanson ti pilaz ? Alé, anvoy in ti shanson ti pilaz. Alé, anvoy anou, ma di. Ah, ma di. La, ou donn anou lo gou, la. Alé, anvoy in ti shanson. La poin. Boukané, manana. Bin, fé rien, anvoy. Ah, ou fé koman ? Mi fé kou. Alé, alor. Boukané, sheminé, avèk la pèl san balé. Boukané, sheminé, avèk la présion valé. Lo toulout. Touloulout, avèk la présion valé, avèk lo touloulout, lo touloulout. Avèk lo souflé valé. Lé bien frit, la. Lé bien rouzi, oui. Tourn ali. In pé plis a koté. É la, apré, kosa ou fé, ou sa mèt lé zépis ? La, fo mèt lé zépis, lay, zoignon, tomat, lo tin. Ouais. In ti pé dolo. Dakor. Pi mi razout tout suit lé pom anlèr, kan mèm in ti pé dolo pou kui. In ti pé dolo, ou razout tout suit dedan. Razout tout suit dedan. Dakor. Alé. Alé, alon kui tomat. Ah, bin, ou la fini kouto. Kosa ou pou fé avèk tomat isi, tomat arbis la ? Hein ? Donk la, moin lé antrin fé mon ti rougay tomat mézon avèk tomat arbis. Dakor. Mé tomat arbis la, lé mir ? Tomat arbis lé mir, solman lé in ti pé la fin de sézon. Lé mir, solman lé in ti pé vèr. Voilà. Ah. Donk, bin, nou la pran sa lavé. Voilà. Dakor. Mé lé vré ke la sézon lé fini, an fèt, hein, sé lo lita ki lé bien ladan, hein, lo lita, la sézon lé la fin, la, hein. Voilà. Donk, nou fé ke moiyin di boi, mé solman nou la gingn kan mèm lo tomat arbis. Dakor. La, ou sa fé anou in ti rougay, exactement. Alé, nou konpran sa, oui. Ou la di lo sézon lé a la fin. Kan lé a la fin, lé méyèr. Bin oui. Kan lo sézon lé tan, lé méyèr. Non, mé déza, ou la kui, sa sé lo dèrnié ti, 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 ti. Ah oui, voilà. Bin oui, mé normalman, kan sé fini la sézon, lé méyèr mèm. Non, mé lé kont sézon kan mèm, mé déza, ou lé la tèrminé. Nou pran lo ti réstan, mé déza, ou lé ti kan mèm, lo tomat. Ah oui, voilà. Non, mé solman, i vé pa dir ke lavé pa in ti pé, lavé pa in ti pé, hein. Mé sora bon kan mèm, hein. Kan nou di sa, parske na pli zoli, mé sé zoli kan mèm, oui. Tout à fait. Ah, ou égzazèr. La, lo ti tomat, lé vréman, sé koman lé mignon, hein. Marie-Pierre, la ou mèt lé zoignon ? Oui. Sa, sé vréman pou la boush, hein. Ah, sa lé bien zoli. Ah oui, bien roz, hein. Out lay ékrazé avèk in pé zinzanm. De sèl. De sèl solman, lay, de sèl ? Oui. É apré, ou razout out tomat. Apré, mi razout tomat. É lo pom anlèr la, i mèt dèrnié moman ? Oui, an mèm tan, konmsa li kui an mèm tan, parske... La, ou sa mèt la ? Oui. Ah. Razout in ti pé dolo. Konmsa. Davila, i rouv son marmit poison a koté. Davila, dopi tan, ou vé dir amoin 5, 10 minit la, fini la. Fini la, lé bon la. Mé la, ou pé tiré, non ? Ah oui, 10 minit la, tiré la. Bin, parfé. Kari poison brinzèl lé kui. Voilà, tout à fait. Bien zoli, i san bien bon. Parfé, fo tiré la, bin. La, sé zis pou gouté. Normalman, lo sèl i doi èt bon. Par égzanp, mi koné pa koman i fé pou gouté. Koman ou gout, ou ? Alor, mi mèt in ti pé dan la min konmsa. Sa sho konmsa la ? Ah, pa tro sho ke sa. Hein, pa osi sho ke sa. Hein, nou lé abitié. Ba, ou atann in ti pé, si ou vé, ou souf in ti pé, kan ou na in dout, ou souf in ti pé. Alor, lé bon, pa bon ? Lé in délis. Ah, shouèt. In délis. Gout, Aline. Alé, mi gout. Voilà. Pa tro sho. Oté. Ah, moin, mi èm. Alon pas a tab. Vit fé. Ah non, moin, parske lé bon, lé bon, lé bon. Ah oui. Gout in ti pé, Marie. Moin, pi a gout. Gout in ti pé. La pa Ah oui, alor, hein, le mot délice est approprié. Ah oui. Ah, super. Super bon. Super bon. Ah ouais, ouais. Donk la, lé fini. Ah, moin, rien pou dir. Sa, sa va mèt su fé, donn la plas o lita. La, ou razout in ti pé dolo, hein. In pé dolo. La, la piman, kan mèm. É la, mi razout lé pom anlèr dedan. In ti pé dolo é apré ou razout tout suit lo pom anlèr parske lo pom anlèr lé in ti pé dir. Voilà. Donk sé pou sa ou mèt ali tout suit apré. Voilà. É kan ou rogard konmsa, i rosanm in pé morso zavoka osi, hein. Zavoka, sé sa ma di, ouais. Ouais. Mé mi kroiyé té zavoka talèr, mé non. Talèr la, ma la di sété mang, mintnan i rosanm zavoka. Ouais, lé vèr. Bin, kan sora fine kui, nou va oir kosa i rosanm. É kèl gou néna, hein ? Nou va oir si i rosanm vréman pomdetèr. Nou va oir. Lolita, out tour. Anfin, ou la gingn lo fé. Ah oui. Ah, tiké niméro konbien, sa ? Niméro 3. Oté, bin, ou la atann out tour, alor. Ou la mérité, la, hein. Ou la mérité, la. Alor. Lolita, oui. Alor, out marmit lé bien sho ? Oui. Alor, la ou sa fé frit la mori. Oui. Lolita la énèrvé. La pran la vann. La pas dé kou a koté, la di, atann, ma oir si ou flanm pa. Hein, Lolita ? Ah oui. Ah, la flanbé, li. Avèk moin, la, vit fé, hein. Alé, kosa ou sa mèt dedan, la ? Zoignon é lo tin. Dakor. Donk, out mori lé bien frit la, ou rajout out zoignon, lo tin. Apré, ou mèt out tomat apré. Je mets de l'ail et gingembre avant. L'ail, gingembre. Ah oui, l'ail, gingembre, gingembre. Ah oui, parce que si je mets pas gingembre dedans, lé fad. Lé pa bon. Un petit morceau de gingembre dans le poisson, c'est mieux. La, nou rajout lo zinzanm. Oui, le gingembre et l'ail. Zinzanm é lay. Voilà. On va faire bouillir un peu. Donc, je vais rajouter les tomates arbustes. D'accord. J'ai oublié de couper une tomate, c'est pas grave. Pas grave, on va écraser dedans. Alors, c'est quoi la différence entre tomate arbuste et le goût, au niveau du goût, c'est quoi, quelle différence ? Ben, en fait, comme la morue, elle est salée et la tomate arbuste, elle est un peu acide. Oui. Et je trouve que ça marie bien avec. D'accord. Voilà. Sa, sé in ti kari dan tan lontan ou sé ou la shoizi de fèr konmsa ? Ben, nous, en fait, une fois à la maison, j'avais plus de tomates. Oui. Et j'avais des tomates arbustes. Oui. Donc, j'ai fait avec la tomate arbuste et j'ai trouvé ça bon. Ah, d'accord. É dopi, ou la di, ben, ékout, ou adopte sa. Voilà. É mintnan, a shak foi ou fé rougay mori, ou mèt tomat arbis oubien ? Ben, les deux. Tout dépend. Quand c'est la période des tomates arbustes, je mets des tomates, ouais, tomates arbustes, et sinon, c'est les tomates rouges. D'accord. Mais les enfants, ils aiment bien aussi, Ah bon ? Oui. D'accord. Donk ladan, ou mèt pa ditou dolo, ou mèt pa safran, rien, ou la mélanz zépis konmsa dedan. Voilà. Ou la fine fé out ti rougay tomat ? Ah, gard sa koman lé zoli la, gard sa. Ah oui. Ah oui, sa lé bien for, sé le but, hein. Bien pimanté. Parske i fo in bon ti gou piman, bon ti gou sèl avèk tomat arbis, sa lé drol. Ok. La mori lé pré. Oui. Lé zoli. Ah oui. Bien zoli ti kari. Eh, vien oir son ti kari par isi. Oh là là, lé zoli. La ti toush de vèr, de tin, zoli konm tou. É i shanj parske tomat arbis, sa pran mèm koulèr ke tomat. Oui, mé sa va avoir le gou, i shanj osi, hein. Très bon. Lé zoli. Ben, Lolita, mèrsi bien. Ah, dakor. Ou la oubli zoignon vèr ? Oui, moin, na pa dan zardin, la. Non, moin oubli. Néna, néna dan zardin. Dakor. Ben, na zoignon vèr. Nou va alé kéyir lé zoignon vèr. Ben, oui, i fo kéyir, voilà. Il paraît que tu fais des mets locaux. Oui. C'est quoi des mets locaux ? La cuisine réunionnaise. D'accord, la cuisine réunionnaise. É kosa ou kuizine ? Ben, un petit peu de tout. Oui. Voilà, tout ce qui est tradition de La Réunion. Pat koshon, rougay mori, tomat arbis, et les autres. D'accord. É ou fé sa pou demoun ? Aussi, oui. Aussi. Oui. É ou fé osi dé ti amuse-bouche. Aussi, oui. Comme quoi, par exemple ? Comme des nems, des croquettes de poulet, des samoussas. D'accord. É si demoun la bezoin in ti komann, koman i pé fèr ? Ben, il suffit juste de m'appeler. À quel numéro ? Au 06 92 29 98 28. Ok, si zot la bezoin in ti komann, zot i apèl Lolita au 06 92 29 98 28. Voilà, merci. Merci. Le kari pankor kui ankor ? Prèsk, prèsk kui, hein. Ah, zoli ti kari, hein. Pom anlèr. Nou koné pom atèr, mé pa pom anlèr, hein. Pourtan, néna dot kou. Oui, néna. I pé an di laba. Lolita, ou la fine arash zoignon vèr, ou la parti ou mèm, ou la pa atann banna. Ok, alor. Dakor, ok. I paré ke out granmèr la apri aou bonpé de shoz. Par égzanp, konm talèr la ou té pou dir amoin, rougay fèy tamarin. Oui, lé vré, rougay fèy tamarin. I fé sa ? An fèt, avan la, dan le tan ma granmèr, banna la konèt bonpé la mizèr. É zot i rakont anou, ma granmèr la rakont amoin, konm na dot la di rakont zot ti zanfan, zot zanfan. Ébin, kan lavé pi le tamarin si le pié, bon, la bezoin kan mèm manzé de ri lavé. Ébin, zot té pran le fèy tamarin la, bann ti fèy klèr la, in, le ti bourjon ankor la. Té kraz sa dan pilon avèk piman, mèt bien ti bout sèl, té mèt zot ti zoignon dedan, té fé in rougay fèy tamarin. Rougay. É i paré avèk de ri sho. É pourtan té pa ri basmati konm zordi, té gazonn ri. Oui. I paré kan de ri té sho la, mé di amoin, zot té manz in pla. De ri té mank pa, sé le kari té in ti pé difisil. Mé èske lavé le gou ? I paré té bon, oui. I paré lavé sèt odèr de tamarin la. Ah ouais ? Sèt odèr, se gou, ti gou asid la, avèk piman, i paré té tré bon. É banna lavé la manièr ke té relèv sa, té mèt zot ti zoignon, té mèt zot ti mashin dedan. Kan li rakont anou sa, ma la pa koni. Kan li di anou sa, é moin, mi èm piman. Té rakont anou sa, i fé dolo la boush, in. Ou la anvi d'éséyé ? É zoué, mi sa rodé, ma la pa... Le fèy tamarin tann. Le fèy tamarin tann, é mi sa fé in ti rougay fèy tamarin avèk. Se sera une autre recette prochainement. Pétèt nou nora lokazion fé dékouvrir azot osi sa. Bien sûr. Pourquoi pas ? Ben oui. Sé dé ti trik d'avan. Mé banna lé pa mor, la bien la oublié, la oublié, parske la pa fé pou le bann marmay, le bann marmay la pa fé. La pi remèt a lord di jour. É nou, sé bien de reshèrsh bann ti zafèr lontan konmsa. Banna la fé grandi zot zanfan, dé ti resèt konmsa. Avèk dé trik sinp. Voilà. Di la pa kas la tèt pou alé rodé, mashin. Voilà, ouais, ouais. É té bio ladan, lavé poin pestisid, lavé pa produi shimik, lé pa kont, lé mashin, mé mi éséy de mèt le pli natirèlman posib. Sa té pous tousèl, sa bann pié tamarin. Partou dan tout boi, lavé bann gro pié tamarin la. Ouais. In pié tamarin, i dat plis de 100 an pou sèrtin, pou bonpé dot. Ouais. É bin, kan i di aou, i pran le ti fèy la, la, bin, i fé rèv kan mèm. Ah oui. Bin, la proshèn foi, nou éséy ali. Bin, nou va éséyé. Bin, mon kari lé bon. Fini ? Kari lé bon ? Non, mi fé koi la ? Ankor. Ah, ok. Mi vé sa, mi ashté sa. Ouais. Ah, nou na le tan tout sa la. Zoignon vèr fine koupé. É donk, bin, la, ou pé mèt dési la mori. Oui. Voilà. On diré in sivé. É, Lila la di anou, fo nou vot pou lé kari. Koman nou fé ? Fo voté ? Bin, oui. Voir lekèl nou manz, lekèl lé méyèr. Lé troi lé zoli. Ah, moin lé sinp. Déza, mi manz tout. Mi manz tout. Moin lé pa mo. Voilà. Pa konpliké, konm di. Bon. Pa konpliké. Au visuel, au visuel, mi donn 10 tout le moun. Tout lé zoli. Pou lodèr, mi donn 20 tout le moun. Apré, pou le gou, i fo nou atann. Pou le gou, fo nou atann. I fo nou atann. Voilà. É donk, bin, nou remèrsi kisa pou le kari poison avèk brinzèl. Oui, bin, sé moin, in, kari poison masalé brinzèl. Mèrsi. In ? Lé bon. Nou sa gouté, nou la di aou apré si lé bon. Bin, voilà, nou aplodi, mé nou la pankor gouté, nou la di aou apré si lé bon. Mé déza, lodèr lé bon. Ansuit, rougay la mori avèk tomat arbis. Atansion. Lolita. É ansuit, nou fini avèk le ti kari poulé, pom anlèr, pom atèr. Pom anlèr. Pom anlèr. Ah, Marie-Pierre. Bin, ma di, dan lafèr, kosa ou la fé ? Ma fiy, ma la ashé, ou la pa vi, non ? Ma la vi, ou la ash zoignon, ou la pil zépis, ou la ash tomat. Ma di la bien. Eh, sa sé la baz, ou si na poin sa, na poin kari, ah oui, lé vré, ah oui, sé sir. Lé vré. I fo lé zépis pou fé le kari, tout à fait. I fo le moun osi pou koupé, in. Ouais. Oblizé. Alé, oui, sé fé, nou sa dégusté. Té, bin, alon dégust sa, ok, parske la, lodèr i mont, i mont, i ravaz nout lèstoma, la, i san bon. Alé, bon, bin, pran zot kouvèr, sèrv azot. Bon appétit. Bon appétit. Merci. Bon appétit. Et merci beaucoup d'avoir cuisiné pour nous, pour Plaisir Créole. Et puis, ben, peut-être qu'une prochaine fois, ben, zot i pé revenir pour faire un autre petit, fé gout anou in ot ti rosèt. Par exemple, comme son rougay fèy tamarin. Hein ? Rougay fèy tamarin. Première fois que j'entends ça. Rosèt la mizèr, rosèt lontan. Non, il y a aussi rougay flèr mang. Rougay flèr mang. Sa osi, mi koné pa. É fèy tamarin, le gou tamarin. Ouais, aujourd'hui, c'est le fruit nou manz. Avan, banna té manz le fèy. Voilà. Nou koné pa. Voilà. Ah ben, il faudra refaire ça alors. Ouais. Mé nou remèrsi osi Nina, Kanal Austral, d'avoir invité anou. Mé oui, avèk plézir. San le ti invitasion, té gingn pa mont osi de koi nou lé kapab. Ben, bien sûr. Donk, la, nou pé dir, nou regard la kaméra, ben, nou pé dir, nou tout, hein, fanm kourajèz, fanm kapab, oui, fanm gayar, oui, fanm i gingn souf desou fé, hein, fanm kapab, koi. Fanm kapab. Fanm gadianm. Fanm gadianm. Oui. Ok, bin, nou fini la su, alor, fanm gadianm. Bin oui. Alé, bin, nou lès bann fanm gadianm la sèrv azot. Alé, nou manz. Alé, parti. Vous connaissez quoi comme anlèr ? Oui, on a découvert aujourd'hui. Aujourd'hui ? Oui. Bin la ou sa gouté. Ouais. C'est la première fois. Oui. Alé, ou va dir amoin koman i lé, lé bon. Ok. Parmi les jeunes gens du village, Joseph lété mon pli préféré. Eh ouais, trois fois, ouais. Masalé brinzèl. Li shant amoin ta badinaz. Té, ti rougay mové, zoli. Fé rir amoin kom in bienheureux. Voilà. Sé pa Kadéroussel na troi mézon, sé Kadéroussel na troi kari. Kadéroussel na troi kari, Kadéroussel na troi kari. É nou sava. In ti brinzèl, in ti mori é in ti poulé o patat. Non. Pomdetèr anlèr. Pom anlèr. Oui, mé ou koné, lété tro lon. Té tro lon. Ouais, au niveau des, vous savez, pour le syllabe, c'est trop long pour la chanson. Oui, mé bon. Les patates, c'est pas le mot, hein. La, lé pa bon, patat. Ne me dis pas li oui. Alor, koman i lé ? Bon, mi demann pa ou lo kari poulé parske sé ou la fé. Oui. Mé rougay la mori. Rougay la mori, lé bon, sé la promièr foi ke mi manz, lé trè bon. Sé in ti gou i shanj. É lo ti poison osi, lé trè bon. Masalé lé bon dedan. Trè bon. Bin, ou la fini déza ? Bin, tout le moun pankor komansé, hein, ou la fini ? Ah, mi plézant pa èk sa, moin. Alor, dézièm round, sa va ou la ? Ah, la, mi sa trap, hein. Kosa ou sa trapé la ? La, mi sa gout pom anlèr. Pom anlèr. Voilà, pom mi kas èk la min, la. Dakor. Hein, voilà, kom shoushou, la. Ok. La lèr zoli, donk mi sa gout. Ok. Alor, koman ou trouv lo kari ? Ben, très bon, franchement, le brinjelle, les poissons, super bon. Mé konmsa, ou lavé déza fé ? Oui, je cuisine aussi poisson avec Avec brinjelle et tout ça. Oui, massalé. Et par contre, pomme en l'air, je connais, mais jamais cuisiné, c'est bon. C'est bon, hein ? Voilà, oui. Ah ben super alors. Alors les filles, dis à moi. Trop bon. Super. Rien à dire, hein. Kas réjim tout de suite. Kas réjim tout de suite. Bon, aujourd'hui, il parle pas régime, là. Aujourd'hui, il mange. Aujourd'hui, il mange. Hein ? Madi, le ti kari. Ékout, moin la donn 10 au visuel tout le monde, moin la donn 20 pour l'odeur, mintnan mi donn 30 pour le goût tout le monde. Ah, ben, lé super. Maman, i fé 60 au moins, ça, non ? Ah, il donne le point, là, aujourd'hui. Ah oui. Aline ? Ben, comme Madi, moin la di, repa lé divin. Divin, voilà. Non, lé bon, vréman. Regard sa, ti poison brinjèl la, avèk son ti masalé safran, lé excellent. Lé excellent. Vréman, lé fiy, nou la fé in ti repa, zot la fé in ti repa, lé tro bon. É, bravo. É ben, nou aprésié. Merci beaucoup tout le monde. Merci. D'avoir participé à l'émission de cuisine Plaisir Créole. Et bien sûr, ben, tout créole, hein, il peut essayer, hein, faire la cuisine comme Comme Lolita, Lolita, comme Davila et Marie-Pierre. Ok, merci beaucoup. Merci, au revoir. Au revoir. Parmi les jeunes gens du village, Joseph lété mon plis préféré. Li kont amoin ta badinaz ki fé rir amoin kom in bienéré. Épi kan li sava o bal, son mouchoir li san lésans. Li koz avèk moin dan la kontredans, mon kèr i fébli. Mé mi di pa li oui. 14 novembre, Théâtre sous les arbres, Madi, voilà, Fifine et Joseph. Joseph. Zot i vien avèk zot voizin, zot voizine, zot tonton, zot tantine, zot kouzin, zot kouzine, zot kopin, zot kopine. Dakor ? Zot i amenn tout. Ok, merci Madi. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.